But as a woman, women wey dey here, make una hear me. Men dey respect woman wey get money. If you get money as a woman, man go dey fear you. Because when man know say anything wey you wan give you, you fit give yourself, he go dey respect you. So in general, e good to get money. And as you get money, some people go dey say, "I dey plan my future. I dey save for." Who tell you say you go wake up tomorrow? Oswald? Who tell you say you go see tomorrow? Today wey you dey alive, na you know. If you get money to drink 10 crate of Heineken, drink. If you get money to chop 10 barbecue, chop. You get money to drink Heineken, you no go drink. You come dey find Sesimbra, one 150. Then when you die, they will come withdraw that your money o. When you dey save, they will withdraw am. Take buy Heineken for people wey come burial, and they go still dey complain, "Omo, this drink no cold." For your own money. Enjoy your life. Na today wey you dey alive, na you know. Nobody promise you tomorrow. Enjoy o. If you no spend your money, when you die, the way your next of kin go take spend am for you, eh? Una think say na everybody wey dey born inside club be Yahoo boy? No, some na next of kin o. Once you die, they go go change their name for Facebook from Ifeanyi Nwonwu to Ifeanyi Lavish Money Spender. For money wey you no hustle. Another reason why I tell people to celebrate themselves, Nigerians no dey celebrate who dey alive. They go wait make you first die. That's why person go dey for hospital bed. They go say they need 100,000 deposit. Nobody go come out. But immediately the person die, you go see the family members. "On behalf of me and my family, we are donating the sum of 20 million for this burial." While na 100,000 they dey find when the person dey alive? This is the reason why you should celebrate yourself. You come the dance because say you wan watch ball, you hold one bottle water from 2 p.m. to 8 p.m. You no get work. You be bottle water. And na you go dey shout pass for the full the dance. My brother, enjoy yourself o. Enjoy yourself o. You wey dey carry one one ashawo, your next of kin go use your money carry three. Ewo. Oga mi, I be think say you don go before o. Yeah, my brother, God go bless you. Anything wey you dey hide from madam, madam will never find that in Jesus' name. Make I ask una this question. Once you carry GOtv remote give women, which station dem dey always put? Zee World, abi? I don put Zee World. Ma see wetin dey sweet Nigerian women before. Nothing o. You go just see one girl near flower dey dance, go meet one yeye boy wey no button him shirt. Wetin you go hear na? That one too go dey dance dey come. Small time they go tell you, "Mehek, showing on Zee World, Zee World extraordinary every day." I say, "Na the advert be this?" They say, "Yes." I say, "Make they find another country own." They put Chinese film. Chinese film advert, straight to the point. Children dey outside dey fight. Master wan die. Make una watch the advert. Wetin you go see now? As children dey outside, wetin you go hear now? Mushita wo, ha! Mushita wo, ha! Master go call them from inside. Mushita wo. Mishita wo song dong fe na mi so. That's make una come. E be like say I wan die. All of them go come run, enter inside, they go come go meet the master. Wetin you go hear now? Shifu, Shifu, Shifu. That is, "Master, wetin dey kill you?" Master go come look them. Me, she sit a war. Mouse, she war. Master don die. Once master die, you go see the one wey like the master well well go come cry, "Shifu, Shifu, tausi masasi tau." Then you go come hear one song. Anytime when master die for Chinese film, you go hear this song. Sing, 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 ki song, sa, sa. Sing. You must hear am. Now I say make dem put Nigeria film. The way they dey advertise Nigeria film, I no know whether they think say we get ear problem. You no even need to watch am to know the story. As they dey write the names of people wey act the film, na the story dem dey tell una, na una no know. Wetin you go hear na, "Owakwe, you kill your brother o, because of money. Chai, Owakwe." Amadioha go kill you. Dem don tell you part 1 to 4, whether you like it or not. From the song, now you go know who act the film. As dem sing that song finish, anything wey I do now, more na talk dey do like that for Nigeria film. You go see Uwakwe, you go enter Igwe Palace, go dey challenge Igwe. Wetin una go hear now? More na watch o. Igwe, otoro ugbaka gakotokwosha. Oh, ekwensu romance ama mi water. Who be that? Chiwetalu Agu. Now you come see the Igwe wey you dey talk to. Always very calm and relaxed. Even if palace dey burn, you no dey run. As Uwakwe dey shout, you go see the Igwe dey do something like that. From him face, una go know say he don vex. You go see the Igwe dey do like this. Uwakwe. How many times have I warned you to leave that? And if that man talk, he never put proverb, you know the rest. You come here, but it's all right. I have nothing to say. Just that a man who swallows a full coconut should be very confident in his anus. Guards, take this man away. I said, take this man away. Who be that? Yul Edochie, abi? Oya, any song wey I sing, more na talk who act the film. So we go dey on the same page. This kind mother-in-law wicked, she wicked, no be small. Who? Mama G, abi? This one, una no go know am, Mama, you try am. These two small children, they no. Na their advert na im dey shock me pass. Nigeria film advert. They go dey shout like say we get mental, like say we no dey hear them. The advert wey I dey tell una, I don tell you India film advert, tell you Chinese film advert. See the way Nigeria take dey advertise their own film. More na watch o. More na watch. Chairman, una go like this part. Just give me 1 minute. More na watch o. Nigeria film advert. Watch. She don come again, no. He don come again, no. Nothing wey we no go see for Nigeria. We dey talk the one wey don happen before. Another one still dey happen again. Upon everything wey dey go for Nigeria, upon say fuel no dey. Buhari don carry man go chook for Ukraine versus Russia. Ukraine versus Russia 1 and 2. Ukraine versus Russia 1 and 2. Seri Peshet Ozoko, Pshin Wotalago, Pshin Kemowu, Pshin Okafo, Pshin Ikedieze. I no sit and hear me. Mega British Ngwa Barbara Commercial Limited. 51 Iweka Road, Onitsha. And 1 to 3 Pound Road, Aba. 5 and the land, the Dumate Eko. And down the Bokasi Plaza, John Lagos. Na Tichi the Chikere, na im produce am. Na Galaxy TV, na im direct am. Ukraine versus Russia 1 and 2. Grab your copy. Thank you very much, ladies and gentlemen. I don tire, abeg.